Hannert mir gesi mer elo de Steekauz. D'Steekauz, dee lieft a Bongerten, geet gär a Beem mat Lächer dran, wou e seng Eeër dra leet, an deen ësst haaptsächlech grouss Insekten an eben och Mais an heiansdo kleng Vullen. Fréier ass de Steekauz bäi ons Doudesvillche genannt ginn. Elo kann ech natierlech froe firwat. Mee et muss ee sech virstellen, fréier, wéi d'Leit kee Stroum am Haus haten, si se schlofe gaang, wann et däischter ginn ass. Ausser et war ee Kranken am Haus, an da souze se bäi deem bäi der Käerz, fir deen e bëssen opzemonteren. An Dir wësst, am Summer lackelen d'Luuchte masseg Insekten un. A fréier war dat net aneschters. Dat heescht, d'Insekte sinn op d'Fënsterbriet komm, du ass de Steekauz komm an deen huet déi da giess. Dat wär net esou schlëmm gewiescht, wann dee roueg gewiescht wier. Mir hunn da misste sou bläre Kiwit, Kiwit an dat hunn d'Leit da sou verstan wéi Komm mit, komm mit. Wann dann dee Kranken an der Nord gestuerwen ass, da war et net, well deen doudkrank war oder well deen net bei den Dokter gaang ass, mee et war ganz einfach, well virun der Dier esou e Monster gebläert huet, Komm mat, komm mat. Dofir hunn d'Leit deen Doudesvillche genannt. An an der Äifel, ons Noperen, déi waren nach e bësse méi krass, déi soten, E rifft, Komm mit, komm mit, bring Schipp und Spaten mit. Dat heescht, en huet net derfir gesuergt, datt déi krank Leit gestuerwe sënn, mee déi hu sech och nach missen hiert eegent Graf buddelen. Mee natierlech huet de Steekauz näischt domatter ze do gehat. An hautzudaags ass Steekauz hei zu Lëtzebuerg eng Aart, där et ganz schlecht geet. Ganz einfach, well déi Plazen, wou e kann säin Näscht bauen, also huel Beem oder Lächer an den Haiser, gëtt et bal net méi an e fënnt och net méi genuch ze iessen, well et ëmmer manner grouss Insekte ginn.